buongiorno a tutti oggi è il grande giorno oggi è la partita per me qua come sapete vivendo in spagna raga oggi sarà molto difficile e sarà mi posizionerà nella società la vittoria o no dell'italia mi raccomando facciamo tutti quanti il tifo raga me sto sbagliato comprare la maglietta dei ai lati mi fai pozzire mi fai pozzire mi fai pozzire mi fai pozzire i fai pozzire sul collo sono come ferite tu mi fai pozzire mi fai pozzire in tutte le posizioni ponerte e anche fu un placer conoscerte chingamos e non voglio verte tu non sei mia io non sono tu tutto se queda in la c... oggi è un grande giorno ragazzi come sapete c'è la partita Italia-Spagna io scenderò al porto di Valencia e la porterò con me la porto la porto con me se ben bene erano scusate forse l'Italia stavo scherzando perchè nessuno si azzarderebbe mai a menarmi a toccarmi perchè mi difende il bicio il bicio attacca tutti quanti questo video e buttare la voglia di toccarmi vero? ehi bambino ehi polizia di Miami mi faccia vedere le mutandine chi vincerà tra Italia e Spagna? bicio chi vincerà? eh? Italia bravo amore mio è vero? sono venuto a vedere la partita dell'Italia raga rigorosamente da buon italiano con il maglietton così faccio sentire la mia presenza italica la presenza italica inizia a farsi sentire ragazzi nel locale eccolo qua Fernandone nazionale che mangia eccolo cazzo eccolo lì eccolo lì raga eccolo lì è grande chiesa ragazzi miei grande chiesa che cazzo d'azione ragazzi che hanno fatto che meraviglia ragazzi che regalo che regalo ragazzi che regalo raga che regalo che regalo si cazzo è spagna bicio sei contento? abbiamo vinto contro la spagna bicio sei contento? Abbiamo vinto Biggio Forza Italia Sempre forza Italia Tu sei l'amore della mia vita Tu sei che sei il mio vincitore Che bonito è Puttana Puttana Da quattro soldi Fratelli Italia Italia Sedesta